An Däitschland dann gouf eng nei Razzia géint sougenannt Reichsbürger an direkt 7 Bundeslänner duerchgefouert. Ee Polizist wär dobäi verwonnt ginn. Méi dozou an aner Noriichten aus dem Ausland elo am Resumé vum Petz Bartz. Bei Razzien géint déi rietsextrem Konspirationiste vun de Reichsbürger huet zu Reutlingen a Baden-Württemberg onerwaart ee vun de Verdächtegten op e Polizist geschoss. D'Reichsbürgerbeweegung plangt, Däitschland als Republik ofzeschafen an e gewëssene Prënz Reuss als Staatschef anzesetzen. Am Ganzen goufen 20 Wunnengen duerchsicht, fir sougenannte Reichsbürger hir illegal Waffen ofzehuelen. Vereenzelter dovun wieren oder wiere Polizisten oder Zaldote gewiescht. Wäit ewech vum Vollek an net ouni Arroganz huet de franséische President Emmanuel Macron probéiert seng Pensiounsreform ze justifizéieren. An den Ae vu ville Leit op der Strooss wor et e President, deen näischt méi ze verléieren huet, dee geschwat hat. Globalement, je suis plutôt pour parce que je pense que le bon sens, à la fois économiquement et d'un point de vue de notre façon de vivre, nécessite qu'effectivement on travaille un peu plus longtemps. Est-ce que la façon de le faire était la bonne? La réponse est non. Quand on voit le chaos à ce jour, je dirais non, bien évidemment. Il y avait peut-être et certainement d'autres moyens pour éviter d'en arriver là. Là, les gens sont en train de se confronter, je vois les forces de l'ordre avec les manifestants, alors qu'eux-mêmes, ils sont pour la réforme. Donc c'est une aberration, une aberration. Den ukrainesche President Selenskyj wor haut op en Neits op Frontvisitt zu Bachmut am Donbass, wou bis ewell mat Succès déi russesch Offensiv konnt zeréckgehale ginn. Méi wäit südlech zu Saporischschja sinn haut op en Neits Residenzbléck a Wunnenge vun Zivilisten ënner Beschoss komm vum russesche Militär. Eegenen Aussoen no konnten d'Ukrainer 16 Dronen ofschéissen, mee 5 wieren der duerchkomm. An Uganda huet d'Parlament an der Haaptstad Kampala en neit LGBTQ-Gesetz gestëmmt. Homosexuell Persoune riskéieren elo liewenslaange Prisong, a verschiddene Fäll och Doudesstrof. Familljen a Frënn vun Homosexuellen hätten d'Obligatioun, d'Leit den Autoritéiten ze signaléieren.